Dans ce tuto, je vais vous expliquer comment, avec les mouvements de caméra, gérer la profondeur de champ. Alors, sur la timeline, j'ai créé une composition Fusion. Et dans Fusion, j'ai déjà déposé un certain nombre d'images à laquelle j'ai connecté une image pleine 3D. J'ai tout regroupé dans un merge 3D. J'ai ajouté un render 3D pour pouvoir voir sur le Media Out le résultat. Je vais maintenant sélectionner mon merge 3D, je le glisse dans la fenêtre, je vois mon environnement 3D, les images sont disposées à équidistance, donc mon merge est toujours sélectionné, je vais rajouter une caméra. Alors je vais déplacer ma caméra de façon à voir ma première image et je vais l'orienter légèrement comme ceci. Pour notre exemple, le mouvement de la caméra va être parallèle aux images. Si je regarde la position de mes images, ici je suis sur l'axe des Z à 2, ensuite à 0, ensuite à -2, ce qui veut dire que j'ai 2 entre chaque image. Je vais donc positionner ma caméra à l'origine, enfin le pointeur à l'origine. Ma caméra est sélectionnée. Je vais mettre une image clé sur l'axe des Z. Je vais me déplacer de 50 images. C'est le temps pour regarder la photo. Je vais me redéplacer de 50 images, donc ce qui fait 100. Je vais retirer 2, ce qui nous fait donc 3. Je vais me déplacer de 50 images et je vais reproduire la même opération toutes les 50 images. Maintenant que j'ai ma trajectoire de caméra, je vais orienter chaque image à chaque fois que la caméra se déplace. Donc là, je vais sélectionner ma première image. Je vais mettre une image clé sur la rotation des Y et je vais me déplacer de 20 images. Je vais orienter mon image. Ensuite, je vais déplacer ma caméra en allant sur une autre image clé. Alors, une petite astuce, quand on doit passer d'un nœud à l'autre pour pouvoir poser des images clés, là, je vais sélectionner ma caméra, je vais cliquer ici, et ainsi, quand je vais choisir une image, j'ai toujours ma caméra qui est présente là, j'ai mon image qui est là, je peux donc me déplacer d'image clé en image clé. Si je sélectionne une autre image, j'ai toujours ma caméra et je peux aller modifier mes images clés de l'image. Je vais maintenant ajouter le flou, donc je sélectionne mon render 3D, j'appuie sur commande majuscule espace, je tape DB, le nœud apparaît, je fais ajouter, il est ajouté ici. Alors au niveau des paramètres, je vais mettre 5 en taille de flou. Comme je vais me mettre à l'origine, je vais poser une image clé sur le point focal. L'échelle de Z, je vais mettre 1. Et dernière chose, dans le render 3D, au niveau des canaux de sortie, je vais cliquer sur Z. On voit maintenant que tout est flou. On va pouvoir le gérer. Comme le flou dépend de la position de la caméra, je vais utiliser donc les images clés de la caméra et le petit bouton échantillon que je vais glisser sur ma photo, elle devient nette. Je vais déplacer la position de ma caméra et je vais recommencer la même chose pour chaque nœud de la caméra. Regardons maintenant le résultat.